Justice for Kamaluddin. Aro etu video kile banai ase koile tu, manu khan bishi manu koi ase, "Toi la sathi rapist ase, toi la sathi rapist ase na." To moikhan ekta time te ekelote video banai thakise. To tai la hisab te, tai la side pra moi ekta kotha koi dibo. Ki karne tai etu eneka howa la ase na. Tai ekta video banai kena thakise, tate ekta word olop biya cholai kena thakise, etu karne eneka action loise, Muslim Council khan pra action loise. Thik ase, tai bi manise, action loise, tai ke Dimapur pra out kurise, tai bi jai jaise Dimapur pra. Aro 2 din piche te tahan ekta kagos post kurise na, to etu post te tu upor te Kamal laga etu di kena thakise, aro niche te etu Assam para duita rapist polai kena aha laga Dimapur para dhurise, utu din te dhora la ase. Tai juntu din te video banaise na, etu din te dhora la ase. To utu khan la bi niche te di kena thakise. To aro utu rapist duita la photo tu chutu chutu kuri kena, Kamal la video la photo tu dangor kuri kena dia tu manu tu bhabi ase Kamale rapist la main leader ase naki. To eneka tu nohoi. Etu tu ami khan la Muslim Council la galti ase. Kile mane tahan la age te tu moikhan kobole eku bi hak bi nai, moikhan sorom ase tahan la upor te kotha kuribole tu. Ki karne tu tahan iman dangor manu ase, iman pora lekha manu ase, tahan matha te iman tok bi bhabna aha nai naki ekta chokra la life ase. By chance kitiaba rasta te eneka, etia tu tai nam biya hoise, Guwahati te jai kena kam kurise, kam bi kuribole napare. Kiba la dukan te jai kena kam loisile, ek din kurise, next din te tu manu ahi kena koise, "Tumi rapist ase," koi kena, eneka koi kena video banai kena ase koise. To etu karne etu tu moikhan Muslim Council ke tu request kuri ase, etu lagile apni khan etu chapter, etu photo tu delete kuribi, delete kuri kena aro notun kuri kena likhi kena aro upload kuribi. Nohole tu apni khan parise koile Kamaluddin ke mati kena, tai bi bishi depression te jai kena ase, Kamaluddin ke mati kena apni khan ani kena ekta reporter mati kena tai ke usor te loi kena ekta video banai dibi ki tai tu eneka nohoi, tai tu rapist nohoi na, tai tu etu video karne eneka howa la ase. Manu khan eneka ulta pulta video nabanabi, ulta pulta photo khan edit kuri na nadalibi koi kena sob ke janai dibi. Aro comments te sob manu janai dibi, Kamal ke support kora manu, Justice for Kamaluddin, etu janai dibi.